Esmaspäev on selleks loodud, et saaks terve päivä joudud. Teisipäeval minu käsi viina viskamast ei väsi. Kolmapäeval trilla tralla, kallan viina kõrist alla. Neljapäeval süla paha, näha kedagi ei taha. Reedel kahma pole kaine, ära joodud lõunamaine. Kätte kui jõudn laupäeva õhtu, kallan viinakest ma kõhtu. Pühapäeval uue hooga lähen poest ma viina tooma.